بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد in. قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا والاخرى وعلى اله وصحبه وسلم. Alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Di kesempatan yang mulia ini Allah berikan kepada kita semua Kesempatan yang agung untuk kita bisa menjadi tetamu baginda Nabi Besar Tetamu Allah Habib al gutub Abu Bakar bin Muhammad bin Umar As Segaf Yang merupakan pewaris besar baginda Nabi Besar Muhammad SAW Alhamdulillah banyak tetamu datang dari tempat-tempat yang jauh dari kalangan pemerintah khususnya Alhamdulillah telah datang hadir di tempat ini Bapak Wakil Gubernur kami ucapkan selamat datang Bapak Bupati Kota Gersik kami ucapkan selamat datang Alhamdulillah mereka berdua insya Allah termasuk orang-orang yang mencintai orang-orang yang saleh dan para pejabat yang hadir yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu Mereka insya Allah semua adalah para pecinta-pecinta orang-orang saleh, khususan pecinta Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf Dan juga kita semua yang hadir La syak tidak diragukan lagi adalah sebagai pecinta-pecinta beliau Dan berharap kelak digandeng oleh beliau di yaumil qiyamah Amin ya rabbal alamin Hadirin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kami akan sampaikan sedikit daripada terjemah Manakib Al Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar As Segaf yang insya Allah terjemah yang selalu kita sampaikan ini tidak hanya menjadi kata-kata tapi menjadi kata-kata yang tertulis di hati setiap yang hadir tertulis di hati setiap yang mendengar tertulis di hati setiap yang melihat sesungguhnya nasihat dari manakib beliau adalah kebaikan untuk kita di dunia dan di akhirat Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah Zat yang telah menganugerahi satu kelompok manusia dengan hikmahnya Mereka kelompok manusia pilihan tadi dijadikan oleh Allah Tempat menempatkan keutamaan dan rahmatnya Dan juga sebagai perbendaraan ilmu dan pengetahuannya Mereka para manusia pilihan ini adalah khalifah Allah Dan pengemban rahasia amanah Allah di muka bumi Barang siapa yang mengikuti petunjuk Allah Maka mengikuti jalan kebenaran yang dibawa oleh mereka Mereka adalah pemegang rahasia dari kenabian Kedudukan sangat mulia mereka Karena mereka mengikuti pemimpin mereka yang agung Al-Imam Syafi'il Al Akram Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita saat ini berada di hadapan seorang pemimpin yang telah menyatukan dalam dirinya antara Ainul Yaqin dan Hakul Yaqin. Sina al-Habib al-Malad al-Jamil al-Awsaf Abi Bakar bin Muhammad bin Umar al Semoga Allah subhanahu wa ta'ala membasahi pusara beliau dengan hujan rahmatnya dan mengumpulkan kita semua di surganya amin Al-Habib Abu Bakar adalah seorang pemimpin Seorang al gutbul Fard al gutub adalah termasuk jenjang tertinggi dari kewalian dan beliau merupakan seorang kutub yang tunggal nasab beliau adalah Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Abi Bakar bin Imam Wadi Al-Ahqaf Al-Habib Umar bin Segaf As-Segaf yang nasab ini bersambung sampai Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau Al-Habib Abu Bakar dilahirkan tahun 1285 Hijriah di kota Besuki Jawa Timur dalam usia kanak-kanak ayah beliau Al Jalil Al Habib Muhammad bin Umar wafat di kota Gresik. Walau sebagai seorang anak yatim beliau tumbuh dewasa dalam perhatian dan perlindungan yang sempurna. Sejak kecil telah tampak tanda kesalehan dan kebesaran wilayah serta kedudukan sampai-sampai beliau mampu mengingat kejadian yang terjadi pada dirinya sendiri saat usia 3 tahun. Sebagian riwayat disebutkan bahkan sebelum tiga tahun beliau mampu menyebutkan kejadian-kejadiannya. Kesemuanya ini menunjukkan kemurnian ruh serta kesiapan beliau untuk menerima limpahan anugerah dan futuh dari Allah Subhanahu wa taala. Pada usia sekitar 8 tahun atas permintaan nenek dari ibunya seorang wanita salihah Al-Afifah Fatimah binti Abdullah al an Al Habib Abu Bakar pergi ke Hadramaut ditemani oleh Al Mukarram Syekh Muhammad Bazmul. Sesampainya di kota Sewun, Al Habib Abu Bakar disambut oleh paman sekaligus guru beliau, yaitu Al Alamatul Abar Al Habib Abdullah bin Umar dan segenap keluarga serta sanak famili beliau. Adapun tempat yang menjadi tujuan utama Al Habib Abu Bakar ketika sampai di kota Siwun adalah ke tempat seorang arif billah di zamannya Al Habib Syekh bin Umar bin Segaf. Al Habib Syekh meletakkan Al Habib Abu Bakar yang masih kecil itu di pangkuannya seraya disambut dengan tangisan kegembiraan atas kedatangan Al Habib Abu Bakar karena Al Habib Syekh mampu melihat pancaran cahaya yang memancar dari wajah Al Habib Abu Bakar Sebagaimana dikatakan dalam sebuah syair Hati seorang arifin mempunyai mata yang mampu melihat apa saja yang tak mampu dilihat oleh orang biasa Sejak pertemuan dan perhatian Al-Habib Sheikh tercurahkan kepada beliau Sehingga dalam waktu singkat terbiah kepada Al-Habib Abu Bakar telah nampak hasilnya Pada saat yang bersamaan beliau juga mempelajari dan menelaah ilmu fikih dan tasawuf dari paman sendiri beliau yaitu Al Habib Abdullah bin Umar. Bahkan lebih dari itu beliau bukan hanya mendapatkan pelajaran secara teori, tetapi beliau mempraktekkan langsung pelajaran yang telah beliau dapatkan dari Al Habib Abdullah bin Umar. Bahkan beliau sangat sering untuk dibangunkan malam melaksanakan solat tahajud dalam usia yang belia. Selain dari kedua guru di atas Al Habib Abu Bakar berguru kepada ulama terkenal di masa itu, salah seorang guru terbesar beliau yang sekaligus sebagai Syekhun Nadar yaitu Al Imam Al Arif Billah Al Qutb Al Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al Habshi. Perhatian Al Habib Ali ini telah tercurah semenjak Al Habib Abu Bakar masih di Indonesia. Sebelum berangkat ke Hadramut Al Habib Ali telah menerangkan kepada salah seorang muridnya Lihatlah tiga dari awliya Allah Yang nama mereka sama hal mereka sama dan maqam mereka juga sama. Adapun yang pertama telah berada di alam barzakh yaitu Al Habib Al Imam Al Qutbul Mala Abu Bakar bin Abdullah Al Idrus yang terkenal dengan sebutan Al Adani. Sedang yang kedua, kedua engkau telah melihat di masa kecilmu yaitu Al Habib Al Ghaus Abu Bakar bin Abdullah Al Attas yang merupakan guru Al Habib Ali sendiri. Dan yang ketiga engkau akan melihatnya di akhir usiamu. Di akhir usia orang tersebut bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak lima kali dalam lima malam secara berturut-turut. Dalam setiap mimpinya Rasulullah berkata, "Aku datang kepadamu bersama dengan cucuku yang saleh, Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf, lihatlah." Orang yang bermimpi tadi sebelumnya belum pernah mengenal wajah Al-Habib Abu Bakar kecuali dalam mimpi diperkenalkan oleh Rasulullah kepadanya. Sehingga waktu bertemu dengan Al Habib Abu Bakar, beliau teringat dengan ucapan Al Habib Ali yang menerangkan di akhir usianya dia akan bertemu dengan wali yang ketiga yang nama mereka sama, makam mereka sama dan hal mereka juga sama. Dan benar apa yang dikatakan oleh Al Habib Ali, tidak lama kemudian orang yang bermimpi tersebut menemui Allah Subhanahu wa taala meninggal dunia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Abu Bakar mendapatkan perhatian khusus dari Al-Habib Ali Sampai-sampai Al-Habib Ali memenangkan sendiri Mengawinkan serta membiayai perkawinan beliau di kota Sewul Saat dilihat kemampuan beliau telah mencukupi Al-Habib Ali memerintahkan kepada Al-Habib Abu Bakar Untuk mengajarkan ilmu di kota Al-Hazam Selain kepada Al-Habib Ali yang sebagai Syekh Tarbiyah beliau yang disebut sebagai Al-Habib Al-Alamah Abdullah bin Umar As-Segaf. Dalam bersolok beliau berguru kepada Al-Imam Al-Qutbul Makin Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habshi. Dan sebagai guru pembuka beliau atau Syekhul fatah beliau adalah Al-Wali Al-Mukashif Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Qutban. Dan Al Habib Abdul Qadir inilah yang sering memberi kabar gembira kepada Al Habib Abu Bakar. Engkau adalah pewaris hal datukmu Al Imam Al Habib Umar bin Segaf Selain dari para ulama dan awliya di atas, Al Habib Abu Bakar juga berguru dan mendapatkan ijazah serta ilbas dari para ulama awliya di kota Tarim, Sewon dan sebagainya. Di antaranya kepada Al Habib Muhammad bin Ali As Al segaf kepada Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas kepada Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habshi kepada pula kepada Al-Habib Abdul Rahman Al-Mashhur dan kepada Al-Habib Syekh bin Idrus Al-Idrus dan lain sebagainya pada tahun 1302 Hijriah dalam usia 17 tahun Al-Habib Abu Bakar kembali ke Indonesia bersama dengan Al-Habib Alwi bin Segaf As-Segaf dan tinggal di kota Besuki 3 tahun kemudian beliau Al-Habib Abu Bakar pindah ke kota ini iaitu kota Gersik Saat itu beliau masih terus melanjutkan mencari ilmu, ijazah dan ilbas dari para awliya yang berada di Indonesia. Di antaranya beliau mengambil daripada Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, kepada Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Attas, kepada Al-Habib Abi Bakar bin Umar bin Yahya, kepada Al-Habib Ahmad bin Muhsin Al-Haddar, kepada Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad dan juga kepada Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar dan lain-lainnya. Pada hari Jum'at ah tahun 1305 saat khatib berada di atas mimbar beliau mendapatkan izin Rabbani dan lintasan hati rohani untuk mulai mengasingkan diri dari manusia atau beruzlah atau berkhalwah. Pada mula masa khalwatnya Al-Habib Abu Bakar masuk ke dalam kamarnya dan tidak pernah keluar. Istri beliau Al-Hubaba Syifa binti Abdul Gadir Segaf mulai khawatir akan keadaan Al Habib Abu Bakar. Beliau khawatir Al Habib Abu Bakar terkena gangguan sihir atau jin atau dan lain sebagainya. Al Habib Al Hubaba Syifa, istri beliau mendatangi banyak tabib saat itu tetapi banyak tabib tidak mampu mengetahui apa penyebabnya yang terjadi pada Al Habib Abu Bakar. Setelah beberapa lama Al Habib Abdul Gadir bin Kidban mengunjungi rumah Al Habib Abu Bakar Segaf. Hubaba Syifa menyambutnya dan mengabarkan mengenai keadaan Al Habib Abu Bakar serta kekhawatirannya. Habib Abdul Qadir menenangkan Al Hubabah dan berkata, "Jangan khawatir. Jangan khawatir kepada Abu Bakar. Sesungguhnya setan pun tidak akan mampu mendekatinya." Saat Habib Abdul Qadir mendekati kamar uzlah Al Habib Abu Bakar, pintu itu pun terbuka. Al Habib Abdul Qadir masuk dan bertemu kepada Al Habib Abu Bakar. Habib Abdul Gadir berkata kepada Al Habib Abu Bakar, Ya Abu Bakar, engkau sekarang telah berada di makam datukmu Al Habib Al Imam Umar bin Segaf As Segaf. Tapi jangan merasa engkau puas, teruslah cari makam yang lebih tinggi, yang lebih tinggi dan lebih tinggi lagi. Al Habib Abu Bakar melakukan khalwah tidak kurang lebih dari 15 tahun lamanya beliau berkhalwah berkhidmat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Saat Allah memberinya izin untuk keluar datang guru beliau Al-Habib, Al-Imam, Al-Qudbul Makin, Muhammad bin Idrus, Al-Habshi Yang memberinya isyarat untuk keluar sambil berkata Kami memohon dan bertawajuh kepada Allah selama tiga hari, tiga malam secara khusus Untuk mengeluarkan Abu Bakar bin Muhammad as-Segaf dari khalwatnya Lalu Al-Habib Muhammad bin Idrus menggandeng tangan Al Habib Abu Bakar dan mengajaknya keluar dari tempat khalwah. Kemudian menziarahi seorang makam wali yang saat ini pun kita berada di hadapannya yaitu Al Imam Al Habib Alwi bin Muhammad Hashim As-Saqaf. Setelah melakukan ziarah, Al Habib Abu Bakar diajak ke kota Surabaya, ke rumah Al Habib Abdullah bin Umar As-Saqaf. Saat itu di hadapan para hadirin sambil menunjuk kepada Habib Abu Bakar. Al Habib Muhammad bin Idrus mengatakan ini Al Habib Abu Bakar adalah gudang dari semua gudang Al Bani Alawi. Aku telah membukanya untuk memberikan kemanfaatan kepada manusia baik yang khusus maupun yang awam. Setelah peristiwa di atas selanjutnya Al Habib Abu Bakar mengadakan majlis qiraah di rumahnya. Cukup banyak pengunjung yang menghadiri karena beliau juga sebagai rujukan para aulia dan para ulama di zamannya tempat kembali orang-orang yang membutuhkan tempat dan tempat kembali bagi orang-orang yang merasa dirinya rendah. Bagi mereka yang datang kepada Al Habib Abu Bakar dengan penuh prasangka baik, niscaya tercapailah hajat-hajatnya dalam waktu yang relatif singkat. Selama hidupnya di majlis beliau diadakan khataman, dibacakan kitab Ihya Ulumuddin dan dikhatamkan lebih dari 40 kali kitab Ihya Ulumuddin dan beliau adakan jamuan besar di setiap kali khatam ihya. Al Habib Abu Bakar memiliki perhatian yang sangat besar terhadap jejak langkah para salafun saleh terutama dengan kitab-kitab para salafun saleh. Hadirin mengenai maqam kedudukan beliau disebutkan mencapai as-siddiqiyatul kubra. Para ulama di zamannya menerangkan kedudukan beliau yaitu di antaranya Al Imam Al Abrar Al Habib Muhammad bin Ahmad Al Muhdhar dalam sebuah suratnya yang diawali dengan sumpah wal fajri walayalin layalin ashar wal sesungguhnya al akh Abu Bakar bin Muhammad as-Segaf laksana permata yang bergemerlapan yang berjalan bahkan terbang ke makam datuk datuknya berkata pula seorang yang terkumpul pada dirinya beberapa keutamaan yaitu al Habib Alwi bin Muhammad al Haddad beliau mengatakan al Habib Abu Bakar adalah al Good bil dan tempat penglihatan Allah. Habib Alwi pernah mengatakan, "Saya tidak takut kepada seorang pun kecuali kepada Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf." Pada kesempatan yang lain, beliau berkata, "Al Habib Alwi, saya tidak pernah meminta kepada seorang pun kecuali kepada Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf." Saudara beliau yang mendapatkan surat daripada Al Habib Alwi yaitu Al Habib Hussein bin Muhammad Al Haddad seringkali menulis sampaikan salamku kepada seseorang yang jiwaku berada di tangannya Al Habib Abu Bakar bin Muhammad Al Segaf Al Habib Ali bin Abdurrahman Al Habshi sepulang dari haul Al Habib Muhammad bin Idrus Al Habshi Surabaya beliau pulang mendatangi ke Gersik untuk berkunjung kepada Al Habib Abu Bakar bin Muhammad Al Segaf Ketika beliau datang ke rumah Al Habib Abu Bakar dan bertemu Al Habib Abu Bakar. Sambil berkata, memberi isyarat kepada para hadirin, sambil menangis beliau mengatakan, Al Habib Abu Bakar ini adalah pusat dari segala pusat yang diibaratkan sebagai raja lebah. Hadirin yang hadir saat itu menangis dengan ucapan Al Habib Ali. Dan Al Habib Ali mengatakan, wahai saudaraku semua, lihatlah kepadanya karena menatap Al Habib Abu Bakar adalah ibadah. Al Habib Ali sempat menyampaikan kepada hadirin saat itu beruntunglah wahai ahli Gersik. Sesungguhnya andai kata aku dekat posisinya dengan majlis Al Habib Abu Bakar maka aku setiap waktu akan hadir di majlis beliau. Al Habib Ali memaksakan diri untuk bisa hadir di majlis beliau andai kata beliau di tempat yang dekat maka beliau menyampaikan keberuntungan bagi orang-orang yang ada di Gersik dengan adanya Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Al, Al Habib Hussein bin Muhammad Al Haddad yang merupakan panutan seorang arifin mengatakan Al Habib Abu Bakar adalah khalifah dan telah mencapai maqam syuhud yang dapat menyaksikan hakikat segala sesuatu. Kesemua ini membuktikan keluhuran dan ketinggian maqam seorang yang pernah bertemu dengan Rasulullah dalam keadaan terjaga. Al Habib Abu Bakar berkata, telah masuk kepadaku Al Mustafa sedang aku dalam keadaan terjaga. Angku menciumnya dan Rasulullah memelukku. Para arifin berkata, maqam ijtima' bin Nabi bertemu dengan Nabi dalam keadaan yagodah atau terjaga tidak tidur merupakan maqam yang paling tinggi yang telah mengungguli semua maqam yang pernah ada. Ini tidak terjadi kecuali kekuatan Al Habib Abu Bakar dalam menapaki jalan sunnah sunnah Rasulullah dan kesempurnaan istiqamah yang merupakan puncak karamah. Dalam keadaan tertentu beliau pernah berkata, aku adalah ahlul darb. Siapa orang yang memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala melalui aku, maka aku akan dengan cepat menolongnya. Dan barang siapa yang berada dalam suatu kesusahan memanggil namaku, maka aku akan datang kepadanya seizin Allah. Di hari menjelang wafatnya Beliau menahan diri dari makan dan minum selama 15 hari Tetapi Beliau sama sekali tidak berubah Dengan menahan diri dari makan dan minum Kewajiban, salat wudhu dan amalan-amalan seperti biasa Sampai di saat akhir menjelang ajal beliau Beliau tampak gembira menyambut panggilan Allah subhanahu wa ta'ala Allah pun gembira berjumpa dengan beliau Al-Habib Abu Bakar meninggal dalam keadaan ridha dan diridhai pada malam Senin tanggal 17 Dhul Hijjah 1376 Hijriah dalam usia 91 tahun. Semoga barokahnya selalu dilimpahkan bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sedikit dari kisah hidup seorang pemimpin wali di zamannya yang saat ini kita berada di hadapannya dan ada beberapa nasihat yang bisa kami sampaikan di sini yang pernah beliau ucapkan atau pernah terjadi kepada beliau Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Yang pertama di antaranya beliau adalah seorang yang sangat kuat perhatian dengan cara salaf-salaf beliau. Dalam beberapa majlis rawah ketika dibacakan Gasidah Al Habib Abdullah Al Haddad, Walzam Kitab Allah, Wadba Sunnatan Waktad Hadakallahu Bil Aslafi. Beliau mengatakan sungguh keistimewaan pedoman yang diberikan oleh Al Imam Al Haddad agar menjadi tali kuat untuk kita mengikuti kitabullah sunnah nabawiyah yang telah dipraktikkan oleh salaf Bani Alawi. Beliau radhiyallahu taala anhu memegang teguh tata cara salaf dari segi pakaian, tata cara majlis, tata cara semua aspek kehidupan. Beliau Al Habib Abu Bakar terkenal dengan metode pendidikan dengan bin nazar, dengan pandangan. ...dan contoh nyata kepada generasi muda. Sehingga jika melihat sesuatu yang tidak sesuai menurut beliau... ...dengan pandangannya beliau akan meluruskan... ...karena pandangan menurut Al-Habib Abu Bakar lebih kuat daripada pendengaran. Pandangan akan sampai ke hati... ...sedangkan pendengaran hanya sampai ke telinga... ...terutama bagi anak-anak yang masih kecil. Dalam sebuah majelis rauhah... ...pernah beliau menceritakan bahwa sekitar 10 tahun setelah beliau keluar dari khalwat Beliau mengatakan aku ingin keluar sebentar untuk melihat bagaimana keadaan manusia pada umumnya Saat itu ada majlis yang beliau hadiri di mana yang hadir adalah orang-orang yang memakai kopiah atau peci berwarna merah yang terkenal dengan nama peci terbus. Ini bukan seperti yang terjadi atau seperti adatnya salaf ketika hadir di majlis-majlis ilkhair. Maka beliau merasa gerah dengan melihat beberapa jamaah yang hadir di situ. Maka beliau berdiri dari majelis tersebut. Lalu beliau memanggil dilihat satu daripada tetua yang paling berakal dari mereka untuk diajak berbicara oleh Al Habib Abu Bakar. Ketika diajak berbicara ditanya bagaimana kabarmu, berapa anakmu, berapa keluargamu, maka dijawab oleh mereka oleh sang tetua bahwa ini adalah anak-anakku. Doakan mereka ya Habib Maka Al-Habib mengatakan Bagaimana kau berpakaian seperti ini Di majlis-majlis yang baik seperti ini Maka Tersadarlah orang tersebut Dan mengganti kopiahnya dengan kopiah warna putih Karena sesuai dengan adat salaf Pakaian yang dipakai oleh Para salaf ketika hadir di majlis-majlis khair Adalah peci berwarna putih Kemudian Ketika sang tetua tersebut terang mengganti pecinya yang berwarna merah dengan warna putih, Kemudian tidak lama kembali ke majelis tersebut dan keluarganya mulai mengganti dengan peci warna putih. Habib Abu Bakar mengatakan, saya tidak memberitahu yang lain yang hadir untuk mengganti yang warna merah dengan warna putih. Tetapi cukup saya memerintahkan kepada satu untuk menggantinya yang paling berakal di mereka, maka yang lainnya melihat dan akan mengikutinya. Dengan melihat mereka akan mengikuti, tetapi dengan mendengar hanya sampai kepada telinga. Maka penting bagi Al-Habib Abu Bakar terbiah pendidikan dengan melihat. Sehingga dikatakan dalam sebuah majlis rawha, kita dianjurkan oleh beliau Al-Habib Abu Bakar untuk banyak mengajak anak-anak kita, anak-anak yang masih kecil untuk hadir di majlis-majlis khair. Supaya mereka tahu tata cara majlis, bagaimana majlis-majlis khair itu didirikan. Bagaimana ketika ada orang yang datang, mereka diletakkan di posisi yang paling depan? Mengapa mereka diletakkan di posisi yang paling depan? Karena mereka adalah seorang ulama ahli ilmu, maka diposisikan yang paling depan. Ada lagi yang datang, di posisinya yang di belakang, atau di akhir majlis. Mengapa mereka duduk di paling belakang, atau di akhir majlis? Bisa jadi karena mereka tidak berilmu, sehingga anak-anak tersebut bisa melihat dia akan memilih apakah dia mau mengambil jalan orang yang berilmu atau orang-orang yang jahil yang tidak berilmu dia bisa memilih mana kemuliaan yang didapat dengan orang berilmu maka dari itu Al Habib Abu Bakar memberikan tarbiyah dengan penglihatan dan contoh kepada anak-anak kita terutama di zaman saat ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sungguh satu cerita yang bisa kami sampaikan yang diantaranya antaranya Dalam satu kesempatan Rohah Al Habib Muhsin bin Abdullah As-Sagaf meminta kepada Al Habib Abu Bakar wasiat. Al Habib Abu Bakar pada mulanya menolak. Mengingat Al Habib Muhsin adalah seorang yang mulia, seraya Al Habib Abu Bakar beristighfar dan mengatakan, "Ayahmu adalah Al Habib Abdullah bin Muhsin dan kakekmu adalah Al Habib Muhsin bin Alwi bin Segaf. Kemudian <tuh> Habib Abu Bakar diminta tetap untuk memberikan wasiat. Al Habib Abu Bakar memberikan wasiat, ilmu tidak tercetak atau terbuat di lembaran-lembaran, tetapi ilmu ada di dalam dada sanubari. Seraya beliau memberikan tiga wasiat. Yang pertama wasiat yang diberikan Al Habib Abu Bakar adalah jagalah rahasiamu bersama Allah Subhanahu wa taala. Niscaya Allah akan memperhatikan urusanmu dan semua usahamu diminta menjaga keadaan rahasia kita bersama Allah maka Allah akan memperhatikan dan menyelesaikan urusan-urusan kita, permasalahan kita di dalam kehidupan dunia yang penuh dengan masalah ini. Yang kedua, Al Habib Abu Bakar memberikan wasiat. Jika engkau ingin melakukan amalan-amalan mubah, maka bareng-barengilah dengan niat-niat salihah sehingga amalan-amalan mubah itu dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan yang berpahala dan mendapatkan nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, wasiat yang diberikan Al Habib Abu Bakar kepada Al Habib Abdullah bin Muhsin Asgaf, al, al Habib Muhsin bin Abdullah Asgaf adalah ikuti dengan kuat para salaf-salafmu yang saleh untuk berpegang teguh dengan salaf-salafmu yang saleh. Selalu beliau memberikan wasiat tidak boleh berpisah dan jauh dari salaf-salaf saleh karena mereka adalah sumber jalan keluar dari berbagai macam kehidupan dunia ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di kemarin di majlis rohah juga dibacakan ada beberapa yang bisa kita ambil daripada wasiat atau ijazah dari Al Habib Abu Bakar yang disampaikan oleh yang dibaca oleh Al Habib Abdul Ghadir bin Ali dan disampaikan oleh Al Habib Abu Bakar bin Ali As-Segaf ijazah dari Al Habib Abu Bakar yang mungkin bisa kita bawa pulang sebagai oleh-oleh beliau mengijazahkan kepada kita untuk membaca ربِشْ رَحْلِ صَدْرِ 100 kali kemudian Beliau mengijazahkan Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir Surat Al-Qasas ayat 24 100 kali Ketika membaca ini 100 kali kata Al Habib Abu Bakar Jika engkau tidak mampu maka bisa engkau baca 10 kali dalam setiap hari Dua hal ini Rabbi Syurah Sadri dan ayat surat Al-Qasas ayat 24 Ini bisa kita amalkan ijazah dari Al Habib Abu Bakar Mari kita jawab ijazah tersebut dengan Gabilna ijazah Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membawa oleh-oleh daripada majlis ini demi keberkahan kita semua dan diangkat semua masalah yang ada pada diri kita dan kita mendapatkan keberkahan ini seluruh kepada keluarga kita, anak istri kita dan kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala berkat Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberikan tangan hampa dari majlis ini Allah kabulkan semua hajat Allah kabulkan semua hajat Allah berikan apa yang kita minta berkat dari Al-Habib Abu Bakar Al-Habib Abu Bakar adalah orang yang menyambung kuat kepada Allah dan kita semua yang hadir dikehendaki hadir oleh Al Habib Abu Bakar bin Muhammad as segaf Artinya beliau ingin kita kita hadir di majlis ini dan kita memohon pertolongan kepada Allah berwasilah kepada Al Habib Abu Bakar. Allah Subhanahu Wa Taala pulang dari tempat ini memudahkan semua urusan kita. Semua urusan duniawi, semua urusan ukhrawi kita diselesaikan. Urusan keluarga kita yang ada masalah kepada keluarga kita diselesaikan oleh Allah pada anak-anak kita yang bermasalah diselesaikan oleh Allah ekonomi kita yang bermasalah diselesaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang mulia Allah jadikan kita orang-orang yang pantas mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dan kita memanggil beliau al-habib Abu Bakar ya habibana Abu Bakar kami datang kepada engkau dan kami memiliki hajat memiliki matalib memiliki keinginan-keinginan ya Habib sampaikan kepada Allah keinginan kami dan seperti yang disampaikan di maulid pagi tadi bahwa beliau mengetahui satu persatu dari apa yang terjadi pada diri kita. Apalagi kepada kita yang datang kepada beliau. Beliau tahu dengan keadaan kita insya Allah semuanya akan menjadi lebih baik. Semuanya akan menjadi lebih mulia. Dan insya Allah kita akan terbukti sebagai pecinta-pecinta beliau, pecinta-pecinta Al Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, digandeng jiwa kita, digandeng ruh kita dan kelak kita dalam keadaan menuju alam kematian, kita akan diajak oleh beliau Al Habib Abu Bakar. Al Habib Abu Bakar hadir di masa kematian kita dan digandeng keadaan kita di alam barzakh kita bersama beliau, dikumpulkan kepada beliau seperti keadaan saat ini bahwa kita membuktikan cinta kita kepada Al Habib Abu Bakar. Rabbi fanfa'na bi وأهدنا الحسنى بحرمتهم وَأَمِدْنَا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو